Bang, ini bagus, Bang, ya. Bisa moto-moto sini, Bang. Bisa bahaso awak se. Ini saya baru pulang dari rantau, Bang, di Jakarta. Nggak ngerti-ngerti gitulah bahasa Minangnya. Masalah awak urang kampuang, dak ngarati bahaso Indonesia tu. Apa ni kata Abang ni, nggak ngerti saya. Mana, mana? Ni intinya ni, boleh saya moto-moto sini? Boleh, boleh. Boleh, Bang, tapi ada syaratnya, Bang. Apa, Bang? Kan bisa, Bang, bahasa Indonesia, Abang bohong, Abang, ya, aduh. Ketularan sama Abang itu. Ketularan sama, aduh, saya biasa, Bang, udah lama Jakarta. Oh, iya, iya, iya. Nggak apa-apa, kan? Boleh, boleh, tapi udah bayar uang keamanannya sini, uang kebersihannya tu. Oh, pakai uang kebersihan juga, Bang? Iya. Oh, gini ya pemandangan sini ya. Iya, ya. Berapa, Bang? Biasanya 100, buat Abang 50 aja. 50. Nego ni. Udah dikurangin tu, Bang. Biasanya 100 tu. Nego, nego 45 ya, 45. Dah. Dah, Bang, ya. Ini ya bagus ni ya. Yo rancak-rancak kata saya, kata urang Minang ni, rancak-rancak ni. Ini iya rancak-rancak ni pemandangannya ni. Bagus-bagus ni. Ya, ini sini ni. Bang, nggak apa-apa kan? Ya, aman, aman. Aman, aman. Ini ya. Iya, bagus, bagus. Apo aja basuah, korek ulu, korek balok. Cantik nak serat. Caliak lai. Gaya itan lah. Hei! Apa, apa? Foto saya ciek satu, ha. Foto saya. Ini bahasanya bahasa skretlot, skretlot ya. Gulak. Gulak lah, paling cantik nak seberang. Kalau saya, kalau foto ngah, kalau puncak nagari katujuah ni. Astaga. Ado lah urang di sini, di Solok ni siko, eh. Astagfirullah. Eh, sini ya. Rancak-rancak pemandangan. Tu ada togek duo godang ada juga tu, ha. Ni. Ya. Urang mano ni? Daerah siko ni. Daerah sini? Ya. Ah, urang sini. Ah, bahasanya nggak ngerti saya, bahasanya. Saya baru pulang rantau ni. Rancak-rancak pemandangan sini ni ya. Tinggal di mana kamu? Saya biasa rantau Jakarta ni. Jakarta di mana? Ha? Di tepi-tepi jalan dekat gedung-gedung tinggi-tinggi tu saya tinggal biasanya. Kerja saya tukang trek. Nak numpang kamu di sana? Indak, nak numpang saya sana. Saya udah lama sana, saya nggak ngerti bahasa uni, bahasa lurus saja lah. Ini mau foto. Ah, foto ni, cek. Ah, foto ni. Ah, baru rancak ni. Mau ni biro. Eh, tanang salang, ku kan punyo deng, eh. Oh, punyo uni di sini. Iya, oh, iya, iya, iya. Ndak ada abang-abang ni ngambat saya ni, ngambatnya saya. Ini apa jahitan kadang ni? Ndak tahu saya, ngambatnya saya. Minta saya duit 45 tadi. Kalau kacik 50. Ndak apa-apa. Oh, iya juga, galiah saja. Eh, maklum lah. Biar hasil ini ndak apa-apa ni, kasihan kita. Oke, foto ininya ya. Ni rancaknya hasil uni ni, ah. Ininya kamet ni, ah. Kamet ni kan. Kita cuba caruang iring kadang sudah. Tenang aja ni, minta berapa? Belum muda. Ni, ah. Rancak ni dibikinnya kan? Iya. Ya, rancak ni kan? Ya, cantik ni, ah. Ya, cantik ni kan? Ha, iyalah, profesional saya. Pintar kamu foto. Iya, ntar mau ni dah. Ada. Ah, belum muda kan? Belum? Belum. Tak, saya. Ntar saya ka kirim lah WA, ntar tenang lah ni. Jadi. Ntar kalau dapat sikit jadi model. Mau ni jadi model? Mau deh, nah. Ah, iya, ini bagus-bagus ni pemandangan ni. Udah lama ni sini? Udah. Udah berapa tahun di sini? Udah 3 tahun kalau ndak salah, nah. Dah 3 tahun di sini? Oh, berarti umur saya baru-baru 19 ni ya. Ini Orang mana kamu sebenarnya, Nek? Ini saya dari Payu ni, tapi udah lama di rantau lah, maklun. Udah 3 tahun lah saya di rantau. Buka rumah makan kerja saya sambil moto-moto kayak gini. Ini ntar pulang kampung kan. Iya, wajah kamu mencocokkan jadi kang foto. Iyalah, ganteng gini. Sekali je saya sebab orang kayak kamu ni, ya. Sekali ini ni baru. Iya, maklum. Tapi kita baru ketemu. Ini siapa ni? Iko adik, Bang. Adik. Adik sama kakak cantik-cantik duanya ya. Eh, Cik, satu amak, satu apak. Satu amak, satu apak. Mau jadi istri pertama, kedua? Ya. Iya, adik ni kami. Ni foto dua ni ya. Foto lagi satu lagi ya. Satu, dua. Ah, ntar saya masukin story saya ntar. Gadih Minang Sabana Rancak. Itu judulnya ni kan? Oh, iya, iya. Iya, iya. Terima kasih ya, Dek. Ya, ni ya. Dah saya pulang dulu ya ni. Amak saya dia udah masak ni. Oh, iya, iya. Ah, perut saya udah litak. Ya. Ya, dah, dah. Ke sini ya. Ya. Ah, ya, rancak-rancak pemandangan sini ni. Ya. Besok lah saya bawa orang Jakarta ke sini kalau dia mau. Mamonos-monos saya tanam sini ntar. Oke, tunggu. Jadi, yo. Di ma dapek urang cak itu tu deh? Di ma lah nye? Kok lagak coponyo, co sepuluh. Tanak kalau di petanaman badarai. Bantuak nak sabara. Gila di. Aduh, aduh, nak ka nampak dah. Siang-siang. Eh, sore yo. Aniang sangah. Iyo. Alah pikir. Karena udah tadinya. Eh, manih yo. Cito bantuaknyo. Ah, eh, lah jaleh lah. Curang ulak baja. Caliak salah. Tu urang gilo nah. 10 11 nah. Kecek 10 ndak lah pandai. Kecek 11 ndak lah deh. Mah kalau nak kayu aja.